Hello Mising réngam appíngém kumpasudung. Silo bari so guyako lelíkdung. Ukum so dusulangkumala. Bari, oying bari milangkuma émpila. Émpé rumnyangai saluladung. Émpé guyako lelíkpé émna. Guyak lepak líkdung. Bélé ngolu kaka ko lebodung guyasém. Aterong lingam lamala. First time guya ledung ngo, guya agolo lekuma. Kabidun nolu comment na lubilangka. Guya puli sé kangkano dak baru. Dolung karang so guya puli sém ratak. Odokké ngok video sém kané ajon arum nolu lunu. Nolukkésin among émpé khali la dumílo. Khali mol mamapé guyako ba érna mísíng hupak dé gísíng lenda émpin ísíngko lelíklangka. Guyadém lemílo kapé émdagém nolu 5-6 bosor pasot dokké nolu poisangém payeku. Aru ísíngko lemílo 15-16 bosorko butapé lagidak érna mísíngko lidé. 15-16 bosor pasot do nolu sidok aram deko payeku. Silo sogolok video sém madubong. Bye.